Selamat sore guys, jumpa lagi bersama saya. Kali ini saya mau memvideokan proses menaikkan ekskavator ke truk. Kali ini posisi di Ngegong guys, di Ngegong Kecamatan Mangunarjo, Madiun. Video ini diambil sore hari. Oke, kita simak aja guys gimana prosesnya cara menaikkan ekskavator ke truk. Oke, itu saja yang mungkin bisa saya videokan guys. Semoga bermanfaat dan menambah pengetahuan. Sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan. Terima kasih.